mana nih? Mageradugan nabuh. Eleg-eleg ati ké. Ajak muruk, tengah sing dudun. Jani kar ngenah ke TV, saling beliwat negak. Tuh hasilné tuh. Jak liu raga harus bersatu. Sing lek ada mageradugan apa? Dungan bangkang ibu ni paling gitu. Wah, mana aku, saya tamatan ASCII gitu. ASCII mageradugan. Oh, raga tenang. Sing ngramang mangkin dongkang. Dah gitu. Yang penting tenang, Lydia. Baris ini. Nah, amundur deh, kenapa? Tinggal baris. Ida Ratu. Pemangkuné sampun rawuh. Iraga seniman yang mempunyai. Nah, dong, dung, dong, dung, iya, ilu kau bakar, Pak. Dung, dong, dung, dong. Sami. Ujina cangkir sekan gongé, akeplitan makena mencang. Wak sing pulas-pulas dari lima. Iya ngaji-ngaji top doang. Batuk-batuk. Baris nih. Kita cangkir ngagen cangkir baris. Jaga gilakan nih, Mas. Marang mondok kelihatan nembok. Kidung muni. Antusias cai cocok. Hah? Apa bango? Tabuh kéné ngidang raga. Ngidang harus ngidang. Memang seorang mahasiswa yang canggih. Nyén ngelah masih cai, ngelah masih. Yang penting kéné lah. Oke, oke. Jani, pelajaran apa di kampus jani? Sedang nyusun aja nih. Jangan mundur deh, kelebihan guru, anak-anak harus nyusun sekarang. Ya, nyusun dah, gitu. Lain ya, sing nyusun. Apa susun gitu kena? Apa artinya itu? Anu, nyusun. Skripsi ini tuh. Nyusun gitu, boleh cang ngomong sing kena ban. Tuh. Hah? Nyén, jadi ci kan ke kampus. Yang tamat ci. Apa man? Sarjana. Sarjana makacakan gaé sing man berkeliaran sarjana. Ikutilah, nah, jiwa saya. Nih. Cang, boy, yang ngenahang kita masih magenap pada kita kena. Tuh, kok. Tak mungkin maraga kerbang ngisi tongos itu, kayak itu kan aja. Bener, nah, kursi nah, perebutan. Nah, nah, kayak cara kabur barus, cuma. Dia pikir orang tua. Meragang, meragang. Yang penting hidup sekali, tawang. Cang, tuh kan, bitung, cang. Nih, nih, nih. Cang, sing ngomong, abu, abu, anu, anu. Apa? Taksi apa? Pil, pil taksi apa? Sing ada taksi mai. Ngangkut tamu ada. Wah, ini sing ngerti yang ngomong nih. Pil taksi. Ané bang canda. Sing ja taksi. Wah, tolong itu. Sing, sing, nih, ben ada né canggihan. Ayo, ayo. Ngilang, Bo. Bangun ya. Sing teka, aduh, bapak ci sing teka mai. Nih. Bapak ci sing ada mai. Dia mesti cara orang masuk. Ah. Ujang dan lemai masuk nih, les kok kita. Apa? Les kok. Gak, gak, nyok, nyok, nyok. Wah, sudah kijang nih. Orang Badung nih. Sing aneh amat sih sing ada. Ada kuno dong amat kok kita kan. Ini lagi bos. Biasanya yang suntik itu sakit, itu suntik kita biasa. Ini suntik kijang. Nih, nih, nih. Uyuk nih, Bos. Jongkok. Limo aja, limo. Cek, ini cek teori, Bang. Limo. Ayo. Pak, ya Pak cekil menjangan. Bukan kita cara nyuntik. Mending kena. Ini suntik. Weh, ben pidan kan nyusuk nih mulah ini. Bungut jangan suntik. Paling alam, biang, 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 biang. Kéweh cang aja cai. Nih, nih, bawa teori. Sret, nah, nah, oh. Nih, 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 gini. Begitu jadi tekan, sret, tek. Cabut. Pidan to, anu, munyang-munyangané pidan. Mati aku. Yes. Yes. Rasa sun muduntek kita munyiné. Mati aku. Yes. Alih seneng gak dua kan? Jadi perlu sing alih hidup repot-repot, hidup senang. Mati aku. Yes. Konden menjelang. Apa mati aku? Yes. Aku mati. Yes. Sehingga aku mati, mati aku. Yes. Ah. Asal mau suntik kita ngomong. Nah. Yang ada jak satak mau suntik rame gumine mati aku. Yes. Ayo, nih. Hah? Mal nih. Apa peci? Hah? Apa peci? Wis ngapa? Mitra barang ini jangan, Ben. Bon malu. Sing bangga. Hah? Jadi gini, bapak nu lah sertifikat. Enggot lah. Nu cicing gudig duwé kada matak. Jangan nyakitin rerama nih. Jadi begini. Bapak jangan bangsat. Hah? Boleh yo ngecak. Sing nih yo ngecak, sing ada cak. Cocok, cocok, cang setuju dengan to. Jadi apa pengalaman orang tua? Bin, bin ada barang baru, oyong dina. Mumpung masih bapak sing main. Dia ke kampus, guru aja, cang. Dia masuk, potong. Ngencangin. Iya, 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 kalau bapak engken masuk ning gurune gelem nggak kayak apa. Kira-kira sing kuangan nakal ya kok kayak gitu. Hidup di kota gitu. Otak mahasiswa. Harus main-main otaknya. Kira kok di ini. Aduh, Ning, Ning Dolar, aduh, panak tiang pedeka. Aduh, gantengnya panak tiang itu. Ih, aduh. Aduh, wih, Ning. Susah nih. Susah. Anu, di pelajaran, di berat, berat pelajaran. Berat. Nah, ben berat sih. Matemati. Matemati apa? Matematika. Matematika. Itu bang, kenapa bang gurune? Tahu apa cening no? Konden pesuang gurune bocah wajah. Aduh. Enggak. Oh, toleh anake dengengang jadi matane. Beng-bengang kuping. Dua. Jelema lengah nih. Oh, bapak, bapak apa dah? Bapak lu sing kena. Dingeh nyi munyin panake. Kengken. Reramane ning ngrupaka sing kena bener ngingetin. Dah saya nepukin nene bapak yang ngrupaka. Man? Ibu megebles yang besu. Ajan sing dadi gitu, Ning. Iya, Bapak. Aduh, demen mémé, Ning. Ning sing pocong mémé nyekolah. Ulah, sing, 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 sing. Aduh, pasti kan Ning doang di sekolah. Weh, nomor 1. Nomor 1. Oh. Se, dua, telu, empat, lima. Oh. Seduri cang ngoyong. Seduri ngoyong. Oh. Orang nomor 1, cang. Orang nomor 1 kengken nih. Bapak, orang, bapak kan sing sekolah, kita. Gumi oh, kita. Oh. Duh, duh, dina papan cening. Ah, udah, ini seneng mau ngolong. Akhirnya udah urogan sing nawang pedang. Sepatu cek. Cek, engken nih. Apa? terus baduné? Badu Jack. Apa? Badu anu, badu Maggi. Hah? Badu Maggi. Badu Maggi. Nah, kéngkén sing karuan to, né mamunyi né. Ngajak tua melah, makin apa né orang mesti bagus sing nawang. Sing tawang tolih sangkal cai masepatu kéné. Ija man pis. Sangkal ci bisa masekolah, bisa ngorang mata mati, ija ci man pis. Dengan apa, Pak? Sangkal adéng-adéng malu. Wah, nédékang, Bapak. Bapa sing ja nédékang. Lah, kita di muka umum orang ija ci man. Bapa napa ningeh. Kéngkén laksanan ciné di sekolah. Oh, dah. Ngaku cai kuliah ke kampus. Sing taén cicang ning wang. Bapa penguku di marga-margané. Né lakoné ya. Informasi, Bapak, Bapak, apa namanya? Informasi pihak ketiga ada bukunya, no. Né cang paling rajin. Sedang nyusun orang, apa tadi? Nyusun apa? Nyusun batako. Yan jelema kuna né. Nyusun skripsi, Bapak. Awak sing nawang bedak. Tapi ini akan ada teori, bén. Kan praktik nih. Teori apa tuh, Dok? Ini gini praktik nih, masalah kimia nih. Oh, kimia. Bapak mesti ngerti masalah kimia. Oh, iya. Apa? Apa namanya nih, Bang? Aduh. Aduh, Ning, Ning, pesatang, pesatang belajar, Ning. Bapa sing ada ngorahin ci masuk pang bisa ngebom sing mati. Cang matakon bapa nawang ngebom. Yén tawang kan maklum bapa ngebomin orang ci. Oh, dah, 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 dah. Kan bisa. Mula. Ipis. Mama. Nih, ya, Bapak. Nah. Kemajuan bantu cara di mahasiswa, Bapak. Apa tuh? Oh, tuh, toleh, toleh. Bapak, oh, tuh. Pemikiran Bapak ortodok. Oh, toleh, rokok itu kok bisa panaknya jadi tahu. Bapak mati. Nih ilmu anu nih. Ilmu apa tuh nih? Apa tuh? Ilmu apa ada nih, Lar? Sabin, no. Ilmu perputaran. Kimia. Oh, kimia. Ini sing bocor, sing bocor. Apa nawang? Apa ngranang iya pasti sing bek-bek. Apa mawinan? Nah, terus dia menék dari hujan. Oh, sing tuang kepanangan di gunung. Ada apa? Di gunung serapa tuh? Tuturan orang tua aja ya. Kén punyan kayuné. Oh, serapa kén punyan kayuné. Kén pesu dadi ya. Kén pesu dadi ya. Dadi ya, wong monto. Oh. Maputar kan? Maputar kan ya? Oh, apa minum ke masyarakatnya, bakal encah. Encah itu? Encah itu dari ya. Bo dadi ya? Sekali minum, Ben. Sekali kejang minum encah, minum ya, minum encah, minum ya. Ini apa nih? Oh, itu pelajaran di sekolah pantes apa sing mulih-mulih panake. Kéné kéweh nih pelajaran itu. Tuh. Ih, praktek di kampus pang tawang, Bapak. Nah, Bapak nolih jani. Aduh, kéné berat nih, Roning nih. Ih, bisa udah naik gitu. Ih, bisa makedos. Aduh. Ini bisa. Aduh. Sing bengon, bengon, bengon. Ini malu ya. Sedot, tinggalin, sedot, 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 tinggalin. Apa tuh? Apa kayak gini? Pasing mau kutang-kutang. Sedot, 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 sedot. Sedot, sedot. Apa dah? Aduh. Nih, kene lagi. Lengah cici mahasiswa bedak apa ci ya? Hah? Apa tuh? Bapak lengah apa? Kencang orang lengah. Kéné jalan terus. Aduh. Wih. Suara dia tahu. Perputaran. Oh, perputaran ada. Dalam membersihkan darah-darah. Oh. Bau, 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 bau. Aduh. Ini panas, bau berat pelajaran ini. Aduh. Aduh, yén kéné pelajaran ciné lah, Tru. Bisa minyak apa mati nih? Adi mati. Bok ini pelajaran panaké, Boro. Dagu guna, Lar. Orang tua ci kuno. Wih, wih, sakti bener. Mati aku, yes. Ben, Ben, terus semua suntik kita mesti gini kan. Nyedot kita mesti bener. Nah, Pak Iboy. Oh. Apa tuh? Bisa, bisa, bisa. Oh, kita caranya, Po. Bapak pang ngerti. Ini kimia nih, Bang, nih. Oh, kimia. Oh, mati aku, yes. Udah, udah. Udah mati nih. Di kampus apa deh gini kan, Bang? Mati aku, yes, ya. Udah belajar Oh, kok dengan gitu? Kita. Takut, Mimi. Weh, weh. Ini mau ada payu segar nih. Truk, truk. Bang, Bang nanangi Dedek nih. Bang nanangi Dedek. Dulu, payu. umur. Oh, mau beli, mau beli. Isep sekali. Oh. Sekali isep 5 tahun, umur bapak bertambah. Yén gedé bayuné, Nyai, selidangan manus. Pi, koné nang ada apa, bo nangtang, bo. Mana, Truk? Papan jangan buang. Sing buang ada, iya, iya. Apa, apa, apa? Ini siap sedot nih. Melang, melang, Truk. Ngelep, ngelep. Bang, Truk. Melang, Truk, sing bisa. Lang, Truk. Isi bapané, Lang. Nah, saya makan mengisi mata kaca mau mati. Ini panak durhaka adané nawang. Apa ada? Masih terbangkau di sini. Bapak. Bu. Sok, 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 sok. Oh, beli. Liu nang, ratu. Ini lantas mati. Yo, nah, sing dasar sekolah bagi kéné, ija pelajaran di mahasiswa bagi. Udah apa nih mati? Pis nih, dilokan pis nih. Pis. Tolong. Nah, kan lén, lén carané. Pules lan, pules. Udah yang pules. Jeg pat, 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 not lemoné, lén. Bisa suryané soléh. Soléh kéngkén. Bisa liu ada suryané. Oh, né, koné nyusup né, kéngkén. Aduh, aduh. Kéngkén. Iya, apan cang né. Kudiang ci apan cang né. Nah, mula kéto menyusup né. Oh, gedé bayuné tadi. Jani, jani kéné ya. Jani né. Untuk lekar nyusun skripsi né, pipisé kan bin, anu, bin, kira-kira bin 4 juta tuh. Nah, jeg pang bo pipisé onyang tawang ki pelajaran né. Bin, ada pipis. Lah, belen kucit. Sing perlu nang pipis cuma apa? Apa, ama rampok kan? Ama rampok. Apa? Kucit. Lén sampi bo telang cai. Ah, ada telah-telah. Lén tanah, kudang tanah badap ci. Kemudian apa ngaican? Ada selain tiban makeloné cai kanti kuliah. Kada paman sarjana, sarjana apa kadi penyeket tibanan kadi ci kéné. Bah, sarjana ada kan, dadi murid malu, dadi guru, ben, dadi murid, dadi guru terus, terus kulak kulik, kulak kulik. Lengah. Ngumatiang bapané bo mati. Yén kekéné unduké. Amun bapa sing ngemang. Dah, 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 dah. Yen mati, cai mau mati. Makaji uli dini. Oi, gedé, gedé. Cang sing perlu lah panak cara cai kekéné. Doang bapa mekat. Cang ini oyok. Nyén mekat. Bapa kemang, bapa ngundang idang. Bangka, bangka dién cacang man ngletokang di watoné ci jeg sing nepukin apa merda hidupan cai. Dah, dah, ning, dah, ning. Dah, gugun, dah, gugun, masalah. Yén di sekolah kan sing ada. Sing ada hukum karma pala. Sekolah sing ada. Oh, cocok, cocok, dah, gugun, cocok. Bapa ni. Nah, kan bisa ngomong. Bapa ni nak hidup sekali puaskan. Nah. Cocok, cocok, cak ajain panak cai ke kita nah. Cang matakon ke ci. Lanang memunyi. BPKB sepeda motor sugune jaban cai. Ija apa to, Ning? Bo gadiang. Ah, aduh. Gadiang. Not nak konden lunas tu dua cilih cabe bekacu lah. Mati cai yen ke kene larat. Mati konden bapak. Bapak tenang, Bapak. Masa masalah BPKB kan mati. Lu kita bisa bicarakan lagi, Pak. Anu nih, sertifikat tanah itu tak gimana? Apa sertifikat tanah? Benar. Bo mengade. Nu akta perkawinan en kanggo. Akta perkawinan. Engko kena dodo gugunane. Oh. Dodo getak, dodo getak. Ben ale pipis. Terus terang saya lar. Ini meningkatkan aktivitas mahasiswa minta pada orang tua. Kudu itu, mari kita nganggur. Memen cai nanti, nanti mak pis. Lah, apa belen kucing? Pis ya. Nak buat awak cang negak asa pulas membit-bit sabuk nih. Dan ini malu itu yang pis. Mak mau pis, Mak. Hah? Imuluk itu. Apa jani adep tiang? Kene nah. Sing entut. Hah? Ajat lan pis ini diolas den tapu tanah bapune ben mulih. Hei! Cang suud bepanak king cai. Terima kasih, Pak. Terima kasih. Mantap, Pak. Nah. Sing tadi gitu. Bapa pocol ngardi cai ke kene. Patuh uruk-urukan cinene. Ulian cai panak bapune makada ke kene tawang. Yen bu ada sarjana di tangan, kengken gembira orang tua. Ben pidan sarjana cine keteke. Bu nengel, ben Bu nengel, bu nengel, ben periksa, Bu. Bu nengel sarjana. Cak sing ngae po jan. Tugasnya mau das ulung yo. Hah? Apa nih das ulung? Sarjanane. Oh. Oh, iman. Oh. Yen kita sarjanane ane le cai saro nyodoh kenaan ci. Bu nengel karimang ulung. Kan cang mau praktek. Itu kudu ke Mang Bangke udah. Bapak biar mengerti nah. Cara karena ngurukan Oh, dolar. Oren, dolar oren, otaknya beku kan. Cang memang teori caranya praktek. Oh. Di jalan dites, lakar ujian, monlek, pang kena pada nyawa, cang membantu panak bapak nih. Oh, bapak oren, oren, terima kasih dengan saya. Cang sing ngugu, cek cotet nih, dia mulai-mulai cai. Cang percuma ngadi cai ke kene. Adi ketuang panake. Pocol cang ardi cai. Aduh, nih. Berangkat. Dah guguna nih. Dah guguna menyen bapone. Natrokna. Anak cang moksa. Moksa. Bangkéné ilang. Bangkéné ilang. Mémé kan kan? Doni. Ya. Apin jo kéto bapané mémé sing gedeg kok. Oh, biasa bapané. Ya, walau beneh-beneh nyén sekolah. Ini baru ngerti tuh. Oh, gini lah. Mama biar tahu dong. Ya, itu nak ngorin dolar tuh. Mama maklum lagi. Otoné kapa-kapa panaké to, Bang? Hah? Otoné. Hah? Terusné motonan céléng, motor malu. Oh. Céléng, cang motonan. Itu barang tengah céléng. Kleklek ditumpek kandangé ci motonan. Mana barang jo lekad ngajak kucité no. Ini kéné kan. Oh. Mémé, aku idang. Mémé orang ngerti. Oh, sajan, Truk. Mémé kénkén jo pedé no, sarjana lah. Dia bukan bagaimana untuk mengecewakan orang tua sing. Bang pipis ini, dolar. Ben petek ini cek asal Pang cara layangan, Mi. Pang cara layangan. Ya, bangin tadi, tolih nih panak. Tahu mémé kuluk-kuluk kok. Sing, sing ada. Pengabdian anak demi orang tua gugu aja, cang, Mi. Cang sing Tumpuan betela, kucit betela. Mengapun ini? Nu cicing kutik kan cuma besik. Nyén nanya beli. Tuh, udah ada apa begitu, Mi? Tak suka, Bang, itu. Adi gitu. Tuh, izin pis lah. Padahal apa? Nah, kawan, nah. Tuh, bekal monto nén macan. Anu ada, Mi? Ben, lagi. Lalu. Nén apa beli yang mémé mako? Tuh, beli mako. Man. Ini sama. Halo, kan memunyi. Oh, itu ngejang dompet, Mi? Man, lengan jamu bes-bes, Ji. Nah. Ci milu nagih. Ini ya udah banget sing panak cai, sing panak mémé. Kan sing mémé lah panak cai, Bang. Coba barang. Ya, sini masa yang mampis, Mi. Belang ada nak udah panak mémé. Tenang ya, Mi, ya, jangan soal-soal anak-anak mémé itu jangan urukan tuh. Oh, udah bangun nakal, nak. Eh, lah. Penyebos mulih, Bena. Sing asal kan bawa keluar uli kampus mulih. Mulih kan, Rona? Nah, jangan. Nah, jangan, mulih, mulih. Tadi saya mulih. Ke anu, ke komplek. Ah. Ini kita-kita dorang kan orang tua nih, Bang. Mengerti ya, Bang. Apaan sih ini, bodoh? Eh, keras, Sob. Jadi keras gini. Nak bapak dah pejuang malu-malu nih. Hah? Berarti pejuang dari veteran ya. Benar, mesiat kan Belanda udah mesiat. Benar. Indonesia nggak bawa tumbak langgang. Oh. Panjang berangkat terus. Tahu aja, Mas, tuh? Sing. Pekak orang. Itu orang malu-malu, pokoknya kita sukseskan. Jek kuasang hidup aja, Pok. Ben mako sing to, bapan ci keruang, bapan ci kenyat bangko. Bagaimanapun kakunya kamu orang punya orang tua, mari kita rayu biar dapat kayanya. Nah. Bapak cange, bapak cange dasi ngantung iban. Jangan digantung. Ah, pokoknya cang mau di kene di kamar mandi, glayut, glayut gitu. Kengkene bapan cang nih. Mara siapa cang celana nih kan menggantung gitu. Bapan ini sing ada di Sing ada di situ. Nah, siang siapin cai kan. Oh, gitu tuh. Banyak ci suud merubah ada. Oh, si kafe. Ya, kok begini kan sing merubah. Sudah dimasuki setan ini. Jadi gini. Dad ini aku nang kene ngisep kene. Meja lagu. Di sepi ini aku. Oh, pasti ada nak nawang. Cek terus jemak kayak ini nih. Di belakang, di kampus kan ada WC tuh. Di belakang itu lah aku. Belakang WC lagu. Oh, jangan teko timpalnya pengaruhin tuh. Nah. Tuh apa-apa nih, apa nih? Ajak ke pin, pin, kali kayak.